Ahee, maTsonga ma ka hina, ahee maTsonga Machangana. Ni mi xeweta hinkwako laha mi nga kona. Ma swi tiva mos mi hlangana na Isaiah swa ka Chauke a ka channel ya swa ka Chauke TV. I khale nyana vhele ni nga upload ti-video kumbe ku nghena nghena ka YouTube, kambe a ku ri swin'wana na swin'wana maTsonga Machangana. Na ku sometimes as the YouTubers hi fanele ti dyondzisa ku if you don't have something to post, u nga post, because nkarhi wun'wani mi ta heta na endla ti-mistake, posta mi kuma ku a ku na leswi, a ku na nchumu a phakathi ka ti-post ta kona kumbe ka ti-video ta kona ka YouTube. So matsonga ma ka hina, lexi ni endlaka ku ri ni posta namuntlha kumbe ni lexi nga ni endla ku ni endla video leyi namuntlha, it's because khale ni kha ni swi twa ku na trend like outside ku ri ka la ka music wa Xitsonga. Trend ya ku sungula leyi nga va kona sweswinyana hi loko huma album ya Prince Rhangani. Vanhu va ti vutisa ku ri why Mr Post a nga ri kona ka album ya Rhangani. Ni swi vulini na mina kwala ka tin'wani ta ti-video, kwalawani ka the last video leyi ni nga yi upload, ni kombisi kahle ku Mr Post na Prince Rhangani swi nga endleka ku ri na beef, kumbe ku ri na beef leyi nga le ku teni, kumbe swi nga endleka va yisa lava nga va ri le ku holoveni, va nga ri ku kumaneni. So loko nkarhi wu ya kha wu famba, a na swi tivi ku ri wo ngani a ni ku endla mistake, hambi Saturday or moni ku weekend leyi hi sukaka ka yona sweswi, a ku ri na gig le a dibini ka Tom a Giyani. Ku loko hi twa va vulavule timhaka ta ku ri ku ve na ti-problem ngopfu leni, kumbe ku holoviwa na swin'wana na swin'wana, until hi za hi vona video. Mara video leyiwani a yi kombisa Mr Post a kha a susa Prince Rhangani exitejini, like a n'wi phusha, u humese marito mo "Sivara, sivara, humani sivara, a hi nkarhi wa n'wina lowu, sivara," like a n'wi phusha a stagini. And hi nkarhi lowu Prince Rhangani a ha ri busy a kha a nyanyula vaseketeri va yena. So mhaka liya, hi ku ya hi mina matsonga Machangani, mhaka leyi nga endliwa hi Mr Post, a ni na problem na Mr Post, a ni na problem na Prince Rhangani. A ni nge vuli ku ni favor Prince Rhangani and ni nge vuli ku ni favor Mr Post, but hinkwavo na va favor because ni rhandza music wa Xitsonga. But leswi swi nga endlisa xiswona laha, Mr Post u phuxile Prince Rhangani exitejini, ivi Prince Rhangani a endla nkuwawa halaya, ivi a tlhela jika a vuya Prince Rhangani, like swi tikomba nga ku se ku va na kwetlembetano, va holova. Se matsonga Machangani, mhaka leyi nga ni chavisa ngopfu i ku Mr Post a nga vangi professional. Loko ku ri ku Mr Post u na problem na Prince Rhangani, kumbe loko ku ri ku these two va le kulweni, kumbe team Xirimani na yi le kulweni na Mr Post, na team Rhangani yi le kulweni na Mr Post, Mr Post a swi nga fanelanga ku ri a nga fika a phusha Prince Rhangani na stagini, because lexi a nga xi endla Mr Post, swi tikomba nga ku is not professional. Loko u lwa na artist, a mi fanelangi mi komba fan base ya Xitsonga, kumbe mi nga kombi vaseketeri va Xitsonga kumbe valandzeri va Xitsonga ku ri vo n'wi mi le kulweni. Like ni vula leswiya swa ku mi lwa physically, mi nga lwa maybe musically. Loko mi lwa musically, hi swona leswi n'wana na n'wana a swi rhandzaka, kumbexani vanhu vo tala va swi rhandzaka swa ti-beef ya like ku fana na track ta to ta yena Mr Post to fana na Makulambinyi. Ha swi tiva ku ri i ti-track leti ti nga i track leyi nga kongomisiwaka Bini, like loko hi analyze music wa Xitsonga, and a problem hi leswi music ku nga hi xiswona. And then ku tlhela ku va na track yo fana na Swingwiringwiri ya Benny Mayengani, leyi chingelaku like chingelaku Prince Rhangani, chinge Mr Post, chinge vo Joe Shirimani na van'wani vo tala laha ndzeni ka yona that song. So i swilo leswi hi swi twisisaka ku ri ku na ti-beef leti taku musically na ti-beef leti taku physically, but beef leyi taku musically i beef ya ti-artist, and then beef leyi taku physically, hi ku ya hi ku twisisa ka hina, i beef ya mina na n'wina. Mi kumaka ku ri a hi vanhu lava hi nga yimbelelaku, kumbexani hi va ya. So matsonga Machangana, loko artist kumbe ti-artist ti za ti phushana mahlweni ka valandzeri va Xitsonga, no i mhaka yin'wana yo ka yi nga tshamisekanga. Mr Post u tsandzeki ku va professional, u vuya phusha Prince Rhangani. Leswiya swa nyumisa, matsonga Machangana. One ku swa nyumisa, na ta kombisa mhaka yin'wana. One, Mr Post swi ta n'wi chicha ndzhuti aka vaseketeri va yena kumbe aka vanhu lava Mr Post a va n'wi rhandza. Leswi a nga swi endla swi ta n'wi onhela ngopfu aka vaseketeri va yena. Number two, Leswi Mr Post a nga swi endla loko ku ri ku Mr Post u na manager kumbe u na sponsor kumbe like van'wana lava n'wi pfunaka hi swa music, swi nga ha endleka Mr Post a va ti onhelini ka vona because swi pfuna yini ku u nga sponsor munhu kumbe u pfuna munhu loyi a tsandzekaka ku hanya kahle na van'wanyana kumbe like loyi a tsandzekaka ku tikhoma hi ku komisa. 3 kumbe xa ku hetelela, swi ta endla ku loko van'wani va lava ku n'wi rhamba Mr Post ka ti-gig tin'wani va ta chava ku n'wi rhamba because va ta chava ku u ta fika a ta na hasahasa a xitejini kumbexana loko ku perform-iwa na swin'wana na swin'wana, which means swi ta onha career ya yena. And Mr Post i artist leyi swi tiva ku ri that man u talented swinene. He can sing, that guy can compose good songs, like u strong, u powerful that man, but maendlelo ma ye lama nga va na mona, like it was not professional. Artist a yi fanelangi yi phushana na artist kuloni a xitejini. Loko ku ri ku valwa, a va fanele va lwela kule, hina hi nga swi voni. So lexi a nga ta xi kombisa Matsonga Machangani i ku beef ha swi twa ku se nga ku ya nuhela, like tinghoma leti taku ta Mr Post, ni tshemba ku na Prince Rhangana va ta va n'wi beefini laha ndzeni. So loko nkarhi yo famba, a na swi tivi kahle hambi se a ku ri Sunday or Monday kumbe like kwala vhikini, if I'm not mistaken, Dr Joe Shirimani ku na post yin'wani va nga yi posta ka Facebook, va kombisa ku ta va na public announcement ya ku famba yini asayidini ra Team Shirimani na Mr Post, kumbe ku endleki yini exikarhi ka Team Shirimani na Mr Post. But munhu un'wana na un'wana laya a hleketa ku ri like lexi nga ta miehleketweni ya vanhu vo tala kumbe majority a ku ri ku Joe Shirimani na Mr Post kumbe Mr Post na Team Shirimani va ta va va hambanile. But after sweswo, loko va postini that post, Dr Joe Shirimani ku ye ku ya ta post yin'wana va nga tlhela va yi posta futhi kwala ka Facebook, va ku ri vona na team Mr Post na Team Shirimani va tshama va ha swin'we, va ha ta tirha swin'we, like they're in a good relationship. But lexi hlamarisaka i ku why swi tikomba nga ku kahle kahle a va le ku kumaneni va yisa laha, because ku na ku tlhele ku va na audio yin'wana leyi a ri le ku circulateni ya ka WhatsApp, leyi a kha yi circulata laha Dr Joe Shirimani va kha va vula ku vanhu ti-artist to tala ti kha ti famba lahaya, loko va dumisa vanhu va tlhela va famba. Swi va tala ku ri vanhu loko va ta ka Team Shirimani, loko va kuma leswi a va swi tela, va tlhela va famba. So va tlhela va kombisana hi psychology, va ku psychology wun'wani wa lava va nga famba, ende mafambelo ma yena a ma vangi kahle, mara sweswi u le ku vuyeni hi katsongo hi katsongo. Se va kombisa ku ri mhaka leyi vanhu yi kombisa ku ri swa va vavisa, because vanhu vo tala va fika va yimbelela na vona kumbe va tala na vona, loko se va ri right kumbe va dumile kumbe va ri vanhu vo tiyela, va tlhela va endla yini? Va tlhela va lwa na vona kumbexana va famba mafambelo ma kuma kuma ku ri a ma kahle. So swi hi confusing ku ri why Dr Joe Shirimani va vula switatimende swo hambana. Lexi nga le ka audio ya ka WhatsApp a xi kombisa ku ri vona na Mr Post va hambanile, but leswi va nga swi posta ka Facebook swi kombisa ku ri vona na Mr Post va endla yini? Va ha ri ka good relationship. So hey, this thing swa confuse swinene. So mara ku twisisa ka mina, Matsonga Machangani, i ku Mr Post na Dr Joe Shirimani na Prince Rhangani sweswi a va le ka relationship ya kahle. Vanhu lava va nga kumeka ku va ri le ka relationship ya kahle ku nga va ku ri Joe Shirimani na Prince Rhangani, but Mr Post na the other two, they're not in a good relationship, hi ku ya hi mina, hi ku ya hi ku analyze the way va hanyisaka swona sweswi kumbe hi ku ya hi ku leswi ni swi langutisaka xiswona. So Matsonga Machangani, lexi a na ta xi vula xin'wana i ku music wa hina wu kahle ngopfu. Hi nga zangi hi blame music wa Xitsonga. Music wa Xitsonga wu kahle swinene ngopfu and wa tsakisa, it's very much interesting. Na ni proud hi music wa Xitsonga mina. Mara a ni ta kombisa ku mhaka leyi nga endliwa hi Mr Post yi wrong. Mr Post u tsandzeke ku va professional. Mr Post u yi a ya endla swilo leswi swi khomisaka tingana ka vaseketeri. Na mina n'wi rhandza Mr Post, but leswi a nga swi endla a ni yimi na swona, regardless ya ku Prince Rhangani maybe a nga va endli mistake ku a studio kumbexani va lwela yini leswi va lwelaka swona, but a swi nga fanelanga ku Mr Post a ya kombeta vanhu kumbexani ku phusha artist kuloni. Ma ni twisisa? Phela ku va la Prince Rhangani, va la Prince Rhangani loyi a nga produce, a wela ka ti-producer ta album ya Mr Post leyiwani hi sukaka yo sweswi. Loko va la Prince Rhangani, va la hi. Hi yin'wana ya ti-producer leti nga producer album leyi ya ndhambi ya Mr Post ya last year, leyi a nga teka ti-award ta yi 3 hi yona, ma swi twisisa? Ivi se ku va ku ri producer leyi a yi phuxaka mahlweni ka vanhu, why va yisa lava tsanaka ku solver ku ri no, a ha ha tirhi swin'we ende nge he tirhi swin'we, but a swi fanelanga ku hi endla yini, hi lwa in public, hi kombeta vaseketeri. A ti-artist kumbe ti-producer kumbe a team ya music yi fana na vatswari. Vatswari loko va holova kaya, a va fanelanga ku ri va endla yini, va kombeta vana ku ri vona va le ku holoveni. So Mr Post u tsandzekile ku va professional, hi leswi a nga ta khomisa swona. So xin'wana lexi hi faneleke hi xi endlaka Matsonga Machangani i ku hi nga promote moya wa ku ri va ti-artist ti holova, and then hi tsaka hi ku ya va le kulweni kumbexana njhani njhani. Artist loko hi holova kumbexana yi flopa kumbe hi nga vi professional, hi fanele hi nyika advice, like hi nyika advice through Facebook, ku nga ku ri ti-WhatsApp kumbe ti-post kumbe ti-video kumbe swin'wana na swin'wana, na hi YouTube. So mina that's why ni vulavula so ku ri Mr Post u tsandze ku va professional. Ni sure ku siku rin'wana video leyi Mr Post, loko a va na luck kumbe ni va na nkateko na mina, yi nga kota ku fika matihlweni ma yena a hi vona. So Matsonga Machangani, kombe ku mi nga rivali ku subscribe mani ka channel ya Swa Ka Chauke TV, because i channel leyiwani yi kurisaka music wa Xitsonga, yi analyzaka music wa Xitsonga, ti-trend, ti-musical trends hinkwato ta Xitsonga ti kona kwalawani, Matsonga Machangani. So ni kombe mi subscribe, Matsonga ma ka hina. Loko mi va mi kha mi lava swin'wanyana kumbexana mi lava ku tiva swin'wana hi mayelana na channel leyiwani, kumbexana mi lava ku yi upload-a ti-video ta n'wina kumbe tinsimu kumbe ku promota music wa n'wina, mi nga chavi ku hi fonela ka 076 324 9926. So Matsonga Machangani, ku na business nyana yin'wana nga na yona lawani, Matsonga Machangana, ni ta kombela ku na yona mi yi sapota, Matsonga ma ka hina. Ku na tibege, matiwa tibege ta kahle, vavasati va n'wina va fana va mi va xavela tibege, Matsonga ma ka hina, va bomba mani, va swi fambelana, va kumeka va ri na tibege. Ma vona tibege ta kahle mani, ti na quality, swilo swa quality, Matsonga Machangani. A hi xaveni mani, hi sapota yin'wana ya ti-local businesses. Ma vona, hi yin'wana ya tibege letiwani, Matsonga Machangani, ti tele swilo swo tala, like no, letiwani ko va just ti-adverts, swilo swo tala leswi xavisiwaka, ma swi vona, i swilo swa straight, swa quality, Matsonga Machangani, swilo swa straight. And then ntirho no, Matsonga ma ka hina ma fana ma vona nyana tibege, because na swi vona ku kha ni fambafamba la timolo lawani, vo sesi va famba va ri hava na tibege, ene vasati va hina. So hi fanele hi endla ku vo sesi lawani hi va bombisa. Ma vona, yin'wana ya tibege letiwani, Matsonga Machangani. So ni kombela ku ri Matsonga ma ka hina mi sapota channel ya Swa Ka Chauke TV. Mi nga chavi, loko mi lava tibege, ma fona, ma WhatsApp ka 076 324 9926 kumbexani ka 076 333 4107. Mi nga chavi ku WhatsApp ka nambara leyiwani ya 076 333 4107. Mi nga chavi ku WhatsApp loko mi lava tibege or something, and then hi ta va kha hi kombisana kwalaho. So Matsonga Machangani, ni kombe mi subscribe, Matsonga ma ka hina, hi swona na khensa.